Ok, nos ta bay busca Carolina Cruz awor. Ban wak unda ta. Bay, nos ta di Cool FM 98.9, nos ta buscando the Cool Woman of the Year, Carolina Cruz. Carolina, feliz dia, con bay? Ay, bon, danki. Oh my God. Carolina, con bay? Surprise! International Women's Day. Danki igualmente. Oficialmente un Cool Woman of the Year. Sí. Danki. Surprise. Esey ta intencion. Carolina a wordo nomina como un Cool Woman of the Year pasobra nos haya sa cu Carolina semper ta hopi positivo, tin bon beis. Esaki ta bo Cool Woman of the Year Award. Cu ta super bon mama, super bon amiga, super bon colega, super bon tur cos. Dus nan kier a haci e dia aki extra special pa bo. Mi ta spera cu nos a logra y kico bo ta pensa? Si. Well, mi ta hopi contento, mi ta speechless ora aki nan, pero hopi danki pasobra cu haci e cora riba mi. Mi ta aprecia esey masha hopi mes. Alright, nos tin un regalito tambe. Nos tin mas regalo pa bo. Esaki ta danki. Sí, esei nos ta papiando hoy nos Esaki ta un super fan di morning show. Bo no a pensa ku nos ta bin bishita Carolina. No, ku un radio. Mi ta skucha Alex Pinzon de kere tata anunciando bosan ta bai ke mi di masha leuk mes. Mi pensa ku mi mes ta den un di nan. Camina pa bo. Ay, great. Ki nos a trece premionan fabuloso. Esaki ta Shusht by Ali. Esaki ta un styling session. Meeting ku Super nice. Ku bai pone un look together pa bo. Anto bo por hasi bo closet. Wow. Interesante, great. Y esaki tambe ta un gift certificate di The Runway. Ok, ah, ok. Sigur ku si, ok. Y tambe danki na The Closet un hair treatment special. Hopi, hopi danki na tur sponsor, na bosonan. Danki pa skucha nos. Sigur tur. Danki, danki. Igualmente pa bosonan tambe. Pabien atrobe y Danki. sigui disfruta di bo dia. Danki. Y keda semper skucha nos.